Sana may mahabol pa kami sa mall. Anong oras na? 4:27. Meron pa. May mahabol pa kami ni Brother dyan. Kaya naglakad na lang kami. Kasi kung dun pa kami maghihintay, iikot pa yan. Ay hindi, dun yata yung ikot niya, be. Mali. Di kasi kami sanay. Na? Ali, kaya tayo pa pala. Dapat kaya tatanaam tini po. Hi. You've been to the mall? You've been to the mall? They're handing all this stuff out. All the same candies. Oh, okay. All that. Thank you. Where are you heading to? Where are you heading to? Okay. Wala. Kinahan kayo mo. May pag-indredos ko mo. Same candies lang. Ano? Yan yung mall. Kaya rin kayang mall kahit ang Willow Park. Okay? Let's go. Bisyo na to. Mahabol pa naman kaming konti, nebe? Mamalit ng costume, love. Yeah. Perry. Costume. Oh. Costume, Perry. King shades ko. Nagkamali tayo, dapat pala bumaba tayo dun sa may mall. Akala ko kasi yung daan niya dito sa ano. So malayo pa. Yung pala dito na nga pala. Sakto pa yung dun sa mall entrance. Ngek, ngek.
sanay mag-bus si Mama. Nakalimutan ko. No, back. Oh, inisip ko kasi baka walang maabutan si Brel. Buti hindi masyado malamig ngayon. Diba? Last year malamig. Hangin. Hangin, be. Sira yata yun ba talaga magkan? Anong oras na? 4:30. Yeah, let's go. Let's go, go. Lakad ka, ah. Ay, kuyakat. Ay, o tsaka katapaminta. Kuyakat. Na? Ay, kuyakat. O tsaka katapaminta lap. Kung yan, maglakad. Maglakad ka ba? Anta din handa ang chocolate. Oo. Dami tang basket. Sabi mo, Arela, trick or treat. Trick or treat. Pati yung dun. Na? Na? Oo. Kaya ka ta mag-start ka ta Kenny. Hanggang anong oras ba yung mall? Na? Yung baba ang tuwing tomato. Hanggang anong oras ba to? Hanggang 7. Ah. Parang malaman dito ba? Ay, yung kang Yan ba oh? kumiyakat. Ito na, lakad na ka. Ay, We're here ba? Alam mo, lakad na rin ka oh. Tara, yan oh, manyag ka karela. no, I don't like it. See? You like it. Ayan oh, dinana ka. Oh, see? No. You have to walk, anak. Oh, see? Oh. Oh. Thank you. Yeah. Thank you. Happy Halloween. Ay, Halloween. Tipa, kan tita mo tayo mo. Ngit, ang titang kyan. Tipa ako. Oh. What's that? Oh. Gamitin. Ayan. Oo. Oh. Lakad ka. Oh, alam mo, lakad na oh. Tara, lakad ka. No, I don't. Ay, ba't makanyan? Hi! Happy Halloween! Thank you! Oh, alam mo itong baby love. Lakad yun. Alam mo, oh. Alam mo, oh. Alam mo, be, oh. Lakad yun, be, oh. Okay, sounds good. Hi. Lakad ka. Lakad ka, be. No, Hey, lumakad ka. Ay, nakadinan. Ay, tawo. Oh. May tawo din na naka. Oh. May tawo. Oh. Happy Halloween. Oh, there. There, kita. No, there. Hi. Oh. You want one of those? Thank you. Thank you. Di pa ka ba? Maglakad ka to. Tara. Ay, dapat marami. I love your costume. Thank you. You like the sticker? Yeah, thank you. Happy Halloween. Happy Halloween. Oh, tara, lakad. Ayan, natin kang sticker. Pamigyan sticker. Yan, oh, let's go. Tara. Tara ka. Ken. Tara. That. Na? Oh.
Yun, o, diba? O. Ay, tao. O. O, tao. Hi, sige. Hello, Happy Halloween, O, ito. Kumakang one. Thank you. Thank you. Tara lang. Bye-bye. Thank you. Come again, no? Yan. Okay, let's go. Thank you. Happy Halloween. Anya. Diba? Durok mo. Durok. Diba? Hi. O yan, no? Happy Halloween. Thank you. Bye-bye mo na. Thank you. Bye-bye. Amo. Wow, diba? Then, mechanic ko natin. Okay? Hala. Tao. Tao ba? Hi, punta lang eh. Sige. Happy Halloween, Thank you. Pamikin mo. Let's go. Tara. Thank you. Nakaral pa. Na? Kenny, ate. Ay, may pasok. Kaming dalawa lang. Hi po. Happy Halloween. Tara. Sige. Atay kita. Yan, no? Let's go find it. Batala mo. Hi, amo. Happy Halloween, amo. Careful ka, love. Thank you. Can she actually have chocolate? Oh, yeah, sure. Thank you. Thank you, amo, be. Bye-bye. Kiss mo lang. Let's go. Sorry. Buri may malam mo, palton tayo na. Palton tayo tang angel. Ay tang fairy. Ha? Okay, ka-picture na kaputan eh. Na? Ayan, no? Wala. Wala daw silang candy, sorry. May tabi, punta lang nito na. Ayun, Rio, ano? Philip! Walang tao. Philip! Ay, alang mami. Kumaka. Bisa ka? Na? Feel free to get yamo. Kenny, oh. Ikang kuma. Oo, ikang kuma. Bisa. Yan, oh, Kenny. Batal mo. Happy Halloween.
Pare-parehas lang yung binibigay nila ngayon. Sa bagay, first time namin ni Brel. Puro ganun lang pala yung pinapamigay nila. Puro matang pamiyeta. Ano ka pa? Wala na kayo niya. Wala na kayo. Tara kayo. Mga tao lang. Mga tao lang eh. May ka may kilog yun. Ay, Ate Che. Mabali Ate Che, oh. Ate Che, oh. Bless ka. Ito lang mo. Look over here. You feel like really sad, so you Bless daw siya. Bless ka. Bye-bye. yeah, you will cry. Let's go. Bye-bye. Na, ikuya Sky. What do you go? Oh. Gaps for them, got events for them. Everything can be a Mani ka na alap? Mani ka na ka? Picturean na lang ako ba? Nanikal na ako. Hi! O, tabi oh. Hello! Thank you! Tapos punta namin itang babae kita niya. Happy Halloween na. Punta lang namin. Tas thank you. O sige, punta namin. Punta namin. Happy Halloween. Thank you. Thank you. Okay, ito. Sabi may basket mo yan. Yan. Sige. Punta namin. Happy Halloween. Happy Halloween! This is for you! Thank you. Thank you. Kamu lang. Good job. Let's go. Oh, sorry. Ito, punta lang dito. Ayun, punta lang mula. Oh. Happy Halloween, Karela. Sige. Hi! Happy Halloween! Thank you, Put it in the bucket. Thank you. Thank you, Ambe. Mermaid. Thank you. Oh, careful ka. Quack, quack, quack,
Wak, wak. Wak, wak. Ang tayo. May tapos talami yan eh. Happy Halloween. Namak niya kaya na. Ayan. Patalami ito. Sige, patalami. Sige. Any one candy you want. Yeah, get one anak. Get one. There Thank you. you. Go. Happy Halloween. Happy Halloween. Gamitin bucket mo. Sige, magkain ka, Ken. Sige. Yes, ako. O, panayin mo, Ken, ha? Panayin mo ko. Wait, may mama. Ayan, no? Hi, How are Happy you? Halloween. You want some? Yes, please. There you go. Oh, thank you. Thank you, me. Excuse me. Oh yeah, you chew that up. Yeah. Tara. Thank you. Hi po. Hi. Thank you. Oops. Wow. Thank you. Matagal ito. Matagal mo ito. Matagal kita. Sige. Sige, mata ka rin, oh. Tara. Mata, patan. Hi, amo. Happy Halloween. Thank you, Ambe. Thank you. Sika mo. Pamiking basket mo. Oh. Puro lang. Ito pa, oh. Ito, eh. Yeah, man. Happy Halloween. Amo kayo, eh. Sikan mo, sikan mo. Happy Halloween. Thank you, Thank you. Pamiking basket mo. Thank you. Let's go. Ay! Hey! Hi! Hi mo na, Be. Hi! Punta mo na. Hi! Hi! How are you? Good, how are you? I'm good. Busy with this little one. Hi, how are you? I'm good. Hi mo na, Be. Hi. Hi! Hi! Can we take a picture? Alice in Wonderland na rin. Tabelo. Alice in Wonderland na. Lakad na agad. Oo. Na? Oo. Alam mo lang, oh. Oh, di ba? Ano ito, oh? Alice in Wonderland. Na? Na? Oo, tara. Oo. Tara, kunin mo yung bucket mo. Tara. Oo. Na? Na, no?
Ano? Kenny, ka-picture ako. Look ka, Kenny. Look ka, Kenny. Hi. Sabi. Hi. Happy Halloween. Thank you. Thank you. Thank you. Let's go. Outside. Outside na lang. Look, the princess. Let's go. Would you like some please? Thank you. Hello. Thank you. Hi. Tara. Be, kanta. Let's go. Tara. Let's go. Tara. Tara na, makota na. Hmm? Na? Na? Tara. Bewa. Pumpkin, oh. Pumpkin. Mabait yung bag mo. Kaya katapakin. Let's go. Tara. Tara, tayo sa pang loto. Alright, ha? Kaya pala, dinosaur. Ayun yung dinosaur, oh. Wala na, may ako, eh. Kita? May ako, eh. Na? Uy, ikime. Ikime itong dinosaur, ita? Wala ni, may ako, eh. Ito. Wala ni, ata. Gulit. Kita? Kita. Itay, day, no? Itay. Ita kuling red. Ikime. Ken. Ita. Ita, day, no? Ita, be. Be, ita. Bel. Ita. Oh, day, no? Ikime. O, tara na. Bye-bye, day, no? Ay, ito pala, temple ko. Na? Wala niyo ako ni day, no? Punta naman ito. Tara. Happy Halloween, ha? Makita. Sige. Oh, sige. Thank you. Happy Halloween. Thank you. Let's go. Babay na amin ni Brel. Na? Cowboy, ah. Hi, Tara. Let's go.
Maniblas na kaya? Kini ka. Heli kita. Talag ka Ken, be, picture daw. Wala tayong pasalubong. Kanino? Computer. Wala daw kami pasalubong. Kita ka, picture daw ka. Wala akong pasayupo. Picture daw ka. Wala akong pasayupo nga. Ayan, oh, karaan mo nga pasalubong, oh. Ren, kay, oh. Smile ka, Ken ka, mama. Pasayupo. Wow, oh. Hindi ko pasayupo. Wow. Ay, thank you, Okay na, smile ka, love. Smile. Nilalapit ko. Yan ka, lalapit kita ako. Kita ko. Na, yan, Ken, oh. Smile ka niya, lay mo ko. Oh, ugly, ah. Smile ka niya. Oh, 1, 2, smile. Smile ka. Ugly, lilag kayo ni gulong mo. Oh, smile ka. 1, 2. Stand straight ka. Stand straight ka. Eh? Eh? I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Sleepyhead na siya. Sleepyhead. Yung minaus. Na? Yung minaus. Yako, mama ko. Mama. Datang. Yeah. Na? Mag-break yan eh. Ha? Mag-break yan eh. Putang ko noorin bus malapit. Sirada na yung pala ito. Emergency exit na yan. Lalabas namin ni Brad. No, no. Pupunta kami sa iba. Pupunta kami sa ibang location. Wala dito, puro ano lang. Ah, oo nga pala. Kasi nga pala, ano siya. Kaya pala, puro Sunripe. Kasi, sponsored siya ng Sunripe. For experience lang ni BRYELLE naman. Di ba? Para ma-experience si BRYELLE. Enjoy ka, love? Prima? Sasakay na kami ng bus. Habang maghihintay kami ng bus, kakain muna si BRYELLE ng fruits. Strawberries. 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 Strawberries and strawberries and so doon pala yung bus. Ikaw maramla? Maramla ali. Okay.
Pag marimla, sabi mo na. Baka lalamigin si Darna. Darna. Mamaya kung magkaka-time kami maglakad dun sa ano,